rigira rishike urabona yuko wa mugwi wamaze kuva mu mwiherero reka ndabasabe mu bakomera amashimisho kuko ni igihugu kitoroshe urabahinga urahambaye n'igihugu cakuduhaye wewe uhagaze ngaho bongera yandi mashimisho kugira uzuro umuntu w'umwizigirwa ashobora gufata ikibanza nk'iki agahagarara neza kugira ngo igihugu gishobore kuba gihagaze neza abo bantu mubona n'ukuri barahambaye bongera yandi mashi rero tugira duhamagare baba Miss 200 kugira ngo baze bace bahagarara ngaha ijambo rero cindarirungika hariya kwa banyakubahwa kugira ngo rero badushikirize ndazi imitima iri kwiriruka mugabo barazigere bayihoya hoya habura na babiri hagazinda umwe yes reka rero DJ ashiremo kakaririmbo kugira ashobore kubakira applaudissements pour deux candidates mu bakomera amashi yanyu Ils sont tous passés devant vous et ils ont présenté leur projet, répondu aux questions. C'est le moment du verdict final. Vos applaudissements, encouragement-les. Merci beaucoup. turumviriza abana bigeme turumviriza igisho batanze twari kumwe namwe mwashoboye kudufasha kumviriza umuntu wese uko twamubonye hama twashoboye gufata mu mwiherero twari turimo turateranya ayo manota turayaga kuvyo twabonye twese muri mwese novuga nti mubanze mwikomera amashimwe mwebwe bakandidati mwashyize muri quart de finale mwakoze byiza twabishimye mu ndwi iheze mwese twari kumwe twarashoboye kumviriza awiklo hanyuma twabonye yuko muri mwese mwashoboye kwameliora ivyo twe twavuganye mu ndwi iheze mu ma audition muri ino ndwi mwarafasha akanya muriga byinshi murasubira murameliora rero tubakeze kubona mwashoboye gufata nkama impanuro mwahawe ku munsi wa gatatu uheze n'ivyo mwashoboye kwigishwa muri ino ndwi kugira ngo mushoboye kuza imbere mu gutanga amanota mushobore kuba mwashoboye kwameliora ivyo twari twabatumye muje kwiga no gukorerako rero nkuko bimeze turi mwihiganwa habura na babiri hagatsinda umwe hama twashoboye gufata akanya turakora ikigo twatumwe n'inzego zitandukanye harimo n'ubushikiranganji bw'ubudandaji amahinguriro ingenzi no gutwara abantu n'ibintu kugira ngo dushobore kuraba abashobora kuguma mu higanwa kino gice cya kane gishiri cya nyuma kiriko kirabera hano mu ntara ya Gitega ku munsi mukuru mpuzamakungu hariwe agateka k'umukenyezi rero tugira twanose cyangwa tuvuge abakandida 10 bashoboye gusigara mu higanwa nkuko nabibabwiye mu ndwi iheze intambwe ya mbere mwese mwarayiteye ni kubahuka kuza mu higanwa aho benshi mu bigeme batashoboye kuza imbere ngo biyandikishe mubwo murashoboye kwikura kubwoba murashira amanga muraza muriyandikisha ni intambwe ikomeye cyane intambwe ya kabiri mwarayiteye aho mwaje muri audition muratuyagira muri audition murashoboye kurengana intambwe ya gatatu yabashikanye ngaha rero novuga ni ntibigarukire ngaha amahiganwa ntaheze umwaka uzazosubira tungana irindi higanwa Miss Burundi inyuma ya higanwa hari ayandi mahiganwa ashobora kuba kandi mu gihugu ntimudebukirwe kugira ngo ijwi ryanyu umugambi ufise bidashoboye gupasa ngo bishike kure muri Miss Burundi birashobora guca mu zindi nzira dufise ama incubateur dufise ama
inzego nyinshi zirafasha imigambi yo gwaruka harimo n'imigambi y'abigeme n'abakenyezi. Rero mwese ntimwumve yuko ngo utatowe n'umunsi ngo ibintu yatubwiye ngo ni singirakamaro, byari ingirakamaro, ariko akanya nuko uko bimeze nuko turumigana tubiza kurondera 10 babandanye n'abarandiriye. Rero bashinga ntaye bafasoni namwe bariko muri no higana tubabwire amazina twashoboye gusigarana 10 ngene biza kugenda. Amazina tuza kuvuga 10 araza kuza hano kugira ngo abamenyesha makuru bari ngaha n'abari barakurikirana bino birori bari ukure bashobore kubona ayo mazina 10 yasigaye mwigana. Mu kanya abatatowe baraza kuguma kuri uwo murongo nyene, abo batowe beje kuberekana baca kurya mwango basubire baca bagenda, hama abandi muraza kuguma hano kugira ngo tubandanye hari ikindi gikorwa tuca gukorana namwe mu kanya abo bamaze kugenda. Rero inomero 57 yasigaye mwihiganwa. Inomero 49 yasigaye mwihiganwa. Inomero 48 twamusigaranye mwihiganwa. Inomero 46 twamusigaranye. Inomero 20 twagusigaranye mwihiganwa. Inomero 25 twagusigaranye mwihiganwa. Inomero 30 nawe twagusigaranye. Inomero 32 nawe twagusigaranye. Inomero 41 twagusigaranye nawe. Inomero 44 twagusigaranye. Abo twashoboye gusigarana mu higanwa y'uno mwaka, aho twashoboye gusigara muri ino higanwa nabo, hama abandi bace bagumana
Reka tubasabe bagaruke mu minota itarenga 10 bazoba bamaze kugaruka. Bagerageze gukwakwanya mu minota 10 bazoba bagarutse mu mwambaro mushasha. Mubongera amashi menshi, mubongera amashi. Félicitations. Félicitations à vous. Merci. Ihangane gatoya rero mu minota ikindi gikorwa bagira bakore cyiza cyane, ariko tubandanye dushimira abadufashe mu mugongo. Bakomera amashi benshi cyane. Reka nsabe baba mama begere. Baba barashaka kwegera. Baba mama barashaka kwegera n'ingoga na n'ingoga. Reka dusabe babazanire twazo twiza. Les 10 candidates retenues vont recevoir des cadeaux de la part de Moringa Oil. Yes, ndivyo 10 ambao walipata bahati ya kufika huko mbele kwenye semi-final, basi ndio wao ambao mnaowaona wamevaa wanavutia, watoto wazuri, watoto kipotabu, basi dunia nzima ikiwaangalia, ndio wao wanaenda kuendelea safari. Wengine 10 ambao wanaenda kujiandalia mwaka kesho, basi mnaoona na wao pia wamependeza, watoto wameshine. Nikanda basabe mubakomera mashibo. Baraberewe cyane. Bambaye brand Kira Africa. None utwo tuntu bariko barabana n'udushya. Bariko baronka des baumes à lèvres à base d'huile de moringa. Cette quart de finale de Miss Burundi 2025 qui s'est déroulée à Gitega.
tubakomera amashyi menshi tubakomera amashyi cyane babanye natwe tukiraswaye tubashimire imigambi yabo twumvirije bakomera amashyi tubifuriza ibyiza byinshi mu bikurikira merci beaucoup yes reka dusabe rero babandi bagera muri demi-finale bamaze kumva akamoto bariko barahabona nk'uko babona hakurya hariya bongera amashyi na bene bagende kuruhuka yo engene dutambukaye yuyuyu hindabira nka nakabajubacu yes ndivyo basi endelea kuenjoy pale ulipo. Hawa ndio 10 waliweza kupewa nafasi ya kuingia kwenye semi final Miss Burundi 2025. Applaudissements et encouragements. C'était donc la dernière phase de cette soirée qui a été riche en émotions et en activités. C'est le dernier passage des 10 finalistes qui portent la brand Kira Africa. Encouragement pour celle qui va passer en dernier. Merci beaucoup. Yes, ndivyo shughuli ambayo tuliweza kuianzisha lazima iwe na mwisho, na hapo basi ninakwambia mambo ilikuwa hatari sana. Wewe ambaye unayetufuata right now, ilikuwa ni shughuli kubwa nene tu, Miss Burundi 2025. Basi mambo ilikuwa ni mazito sana. Rero reka dushimire ivyiva mutima bande n'abana. Turashimiye cyane jury ku gikorwa muhejeje gukora, ku bibazo mwabajije, ku mwanya mwafashe mutora. Ibyari byoroshye 20 bari benshi, ariko turashimye cyane igikorwa mwakoze. Dushimire cyane public yari hari gushika no masaha, turazi ko mwigoye murarindira.